Y elote quemando. Qué rico café. Por las noches, qué rico. Los que no vinieron no saben lo que está viviendo aquí. Especialmente aquí. Hola Ronnie, muy buenas noches Ronnie, ¿qué tal? ¿Cómo estás en Aquí esta todo noche? bien, aquí estamos viviendo una fogata aquí por primera vez en la historia que estamos celebrando aquí en Estados Unidos, que nunca he vivido aquí haciendo eso, pero es la primera vez que estoy aquí con todos ustedes, con el grupo Red Chapin USA. Gracias Ronnie. Quemando elote. Hola Fernando, muy buenas noches, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, ¿cómo están? ¿Cómo te sientes en esta hora? Disfrutando aquí con los amigos, por primera vez aquí en Estados Unidos con todos. Bueno, me estaba divirtiendo con Pero parece que tienes sueño, ¿no? un poquito desvelado. Un poquito desvelado. ¿Y qué estás tomando? Sigan asando. ¿Fresco o qué? La carne ya basta. Es un fresco de agave. ¿De qué? Agave. Agave. Ah, Wow. reposado. Qué rico está la noche. En la, Tomando café. ¿En la mega fan? ¿En la mega fan? No, en la mega. En la mega. en la mega compramos. Aquí. Hola, mis Red Chapin USA, buenas noches, ¿cómo están? Hola, buenas noches a todos. Pasamos Un saludo para de todos los que lujo. están viendo. Aquí estamos nosotros reunidos con un grupo de jóvenes que se gritan todos. También aquí estamos nosotros haciendo una fogata. Es la primera vez que hacemos acá en Estados Unidos. Nos sentimos muy contentos de estar aquí en medio de todo. Ahorita me estoy ardiendo porque está caliente. Está quemando el elote también por estar hablando. Cuídense mucho y espero que nos sigan en nuestra página, que la pasen bien, y aquí estamos nosotros todos. Yo quisiera que todos, algunos que no vinieron, Wow. todavía sigue oyendo, esperando aquí. Hola Matio, buenas noches, ¿cómo estás? Buenas noches, aquí todo bien, estamos pasando bien, súper bien aquí. Es la primera vez que estamos haciendo con todo el grupo Red Chapin USA. Los invitamos que ustedes vean nuestros videos que vamos a hacer. Está un poco frío, pero nosotros tenemos café, mira. Felices. Ya no hay, pero bueno, de todas maneras, dale like a nuestra página y síganos. Dale, güey. Wow, qué bueno. Aquí tenemos el Cantantes. Un músico. saludo para los que están viendo esta noche, los que no recibieron invitación a los que, pero sigo estando aquí hasta las 3 de la mañana. ¿Quién quiere seguir desde las 3 de la mañana? ¿Quién quiere venir? Estamos aquí tomando café Y chocolate. panecillos también y los elotes quemando. Ya va a estar también la carne. Hola Cristian, muy buenas noches, ¿cómo estás? Usted hacía fogatas en Guatemala, ¿verdad o no? Déjame comer, hombre. ¿Ah? Ey, ¿por qué estás comiendo el vaso? Mira, Cristian está comiendo el vaso. Es que ya no están, ya no Es hay que el café está tan rico. No, ya hay más café, ¿no? ¿Qué tal café ahí? Tráeme café, por favor. Cristian, cuéntenos, ¿hacías fogatas en Guatemala o no? Oh, sí, nosotros hacíamos fogata en Guatemala. Bueno, nosotros hacíamos fogata, pero así como con llantas nos íbamos ahí a robar llantas con nuestros amigos ahí, divirtiéndonos ahí. Como dijo el otro, ahí, pónganse las pilas, muchachos, que tienen llantas ahí.
métenlo bajo sus camas, porque si no hay niños que están robando llantas ahora, dicen aquí. Ajá, mayormente en la Navidad, pero los niños ya se están preparándose para ir a robar llantas en estos días, dicen aquello, pero así se ponen las pilas para guardar sus llantas, muchachos. Wow. Así que... Y siga la música pues. Bueno, sigue la música. Sigue la música y no pare hasta las 3 de la mañana. Y que no pare desde las 3 de la mañana. Que sigue la fiesta. Wow, aquí está el cafecito que están haciendo, que hicieron, perdón. No quería salir. Wow, y ese Vitelio, ¿qué es lo que está haciendo ahí con ese su elote? Mira lo que está haciendo el Vitelio con su elote. Vitelio, ¿y eso cómo se llama? ¿Cómo se cose? ¿Qué? Pues, se lo he hecho en fuego rapidito se cose, pero si lo dejo así, se cose muy algo normalmente, pues. Por eso están pasando una noche aquí, nunca hemos visto desde que Guatemala, desde antes de cuando era un niño, nunca escuché si había fogata, no sé, hasta cuando me dijo el mero jefe del Hermiño, me dijo que es fogata, hacer fogata. ¿Qué es fogata? Dije yo pensé que quemar llanto, no sé qué es eso, pero yo le pregunté a alguien qué es fogata y me dijo, fogata se hace quemando leña, todo eso y haciendo cosas, bueno, y hasta ahorita me gustó, hasta ya no queremos ir ya. Pero ahora venimos a Mira, el otro ya está quemado. Oh my God. regalar algo muy especial a él porque habló mucho. Wow, ¿qué pasó con el elote? ¿Por qué quemaron No, su lo elote? quemaron el elote, verán, lo hicieron malo, pues. Oh my God. Sí, pasamos una noche ya y saludos a todos. Ok, a todos, entonces seguimos con la música. Eres tú. Digno eres tú. Ok, aquí estamos aquí desde la ciudad de Maryland, esperando la nueva hora. Hoy en la noche van a cambiar la hora. Si es que saludos para cada uno de ustedes. Aquí estamos también, aquí están haciendo carne asada, elote, están haciendo Alejandro es el cocinero aquí ahorita. Alejandro, ¿qué es lo que está cocinando ahí? Carne asada, costillas de res. Hay un gato en la fiesta. Ok. ¿Cómo está la carne, Emeline? Riquísima. ¿No le faltó sal? No, no sé quién lo hizo, pero está rico el hombre. Porque sí está rico. Ok, qué bueno. Miren, lo estoy disfrutando. Buenas noches, Elder, ¿cómo está? Buenas noches. Ya están haciendo buen carne ahí. Sí. David? David, a ver, ¿dónde está David? Ok, saludos para todos, gracias por ver nuestro video. Si es que nos vemos en el siguiente video. Feliz noches a todos, feliz día, feliz... ¡Hey, Herminio! Aquí estamos. Oh my God, Cristian agarra un gato. Cristian, ¿dónde agarraste ese gato? Dale carne al gato, dale carne. Dale carne al gato. Dale un pedacito de carne. Sí, hay que darle. Gatito lindo. Gatito lindo. Wow. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo fue que agarraste el gato, Cristian? Estaba ahí, se metió ahí. Se metió ahí. Está la viva. Dale carne a él, dale carne a él. Gatito. Póngale un pedacito de carne a lo mejor. Hambre, tiene hambre. Gatito. Ya lo di. Gato. Me recordé del otro video que hicimos. Cristian agarró una tortuga, ¿va? ¿O usted agarró una tortuga? Ahora agarró una... Atrapamos animales. Ahora agarró un gato. Aquí están asando elotes también al estilo
al estilo. Nunca tengo problemas con carne. No, tocado carne, pero solo que pierden las cuadras. Voy a sacar un poquito de café aquí. ¿Puedo agarrar un poquito de café aquí? Sí, lo hacían cada año, lo hacen cada año. Yo vivía antes por la playa. Cerraban la cuadra. Eres tú la única razón de mi adoración, oh Jesús. A ver, Eres tú la esperanza que ¿quién quiere más café? Más café. Cuidado con tu mano, que da miedo. Más café, chata. ¿Quién quiere más café, chatos? Chata. dólar a dólar. Vaya, los cafecitos. ¡Papi! Quetzalito. A Cora. No, allá como le dicen una Cora. Quetzalito. No, el Cora. Chocalén. A Chocalén. Tal Dielen, mi hijo, decirle. Ajá. ¿Alguien más quiere café? ¿Usted quiere café? Agua pura quiere. Cristian me quemó elote. ¿Cómo te Cristian me quemó? Así te va a quemar. Chocalén. Cristian me cocina bien. Dice que está vendiendo café a 10 centavos. 25 centavos. Elote, ¿y de quiénes son esos elotes que está quemando? Este es mío. Te va a pasar tú y así. Herminio, ¿ya terminaste de quemar? ¿Ya? Oh.